Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne i d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi ad nekkes ciṭuḥ n tbexsisin, aql-aɣ le 29 septembre. Tibexsisin-agi d ticetwiyin. D acu ttarwent, beddunt ara si le mois de juillet. Ad nekkes ihi. Tagi mazal wwint. Mazal ad tettarew akkagi alamma le mois de novembre. Mazal deg-s tiqerqucin. Tigi akk ad wwent aɛqel le mois de novembre. Dagi yewwan dagi, nruḥ ar tayeḍ. Tagi d ttejra nniḍen. Tella yiwet n ttejra daɣen tamecṭuḥt. Atta. Tagi tamecṭuḥt, atan tefka-d yiwet. Aseggas-agi tɛellem. Tagi d taɣeddiwt. Ay arrac, ad truḥem ad teččem tabexsist? Ad teččem ihi ay arrac? Ad ddmet. Tamecṭuḥt i yeddem Silya. Da, kečč teddmeḍ, Ilina. Akseb. Papa. Voilà, swaswa. Eh, mais t'as fait exprès pour que tu prennes la grande. C'est moi qui la tire ici. Ah, ad nechange, arǧu. Arǧu ad twali. Qerreb-d ar dagi. Ack-itt, ha? Ack-itt. Nekk ad ččeɣ s yiɣi. Ok. Hata. Faut pas tricher dans la vie. Allez, Jean, ha. Tabexsist. Ad sen-d-nini yeqqim di talwit? Ilin ad d-yinin? Ayi. S wakka ihi, newweḍ-d ar la vidéo. Tanemmirt i yigad yettlikin, i yigad yabonnin. Tanemmirt i yigad d-yettarun tamiwin. Qqim di talwit, war tufat.